Abasoga benenda okwogera nabo kyemulibona nga ababaka abava mu Central nga abasinga bungi ba nup baisiisa kirala okulwanisa eiteeka erinigiriza omulimi w'emwani. Twena kyetwandibe kuba saagha eno tuli kulwana ni Coffee Amendment Bill 2024 ku floor ya Parliament. Aye kinaidukirwa nti last year tubaire n'olutalo olw'okulwana ni Sugar Amendment Bill 2023 nga byene bye baligezaaku okutaawo mu Coffee Amendment Bill 2024 eby'okutoolawo UCDA bye baali era baligezaaku okutaawo mu bikaado nga bali ku introducinga zoning, bali kutoolawo sugar board kodi, benda kutaawo Sugar Stakeholders Council n'ebibooziboozi oti n'ebyo ebindi. Bino byona byona bigendereirwa kunigiriza munaku, kunigiriza muntu wa bulido. Kambakobere, Uganda is an agro based economy, aye tutuuka tutya ku point kabiri ng'omulimi ali mu agriculture oyo economy kweyesigaime kabiri nga naali kusinga kulira? Obona ekizimbe ekyo kyetulingirira, ekyo kya Uganda Coffee Development Authority, era abalimi b'emwani gano mubusoga baida wano weene getukampinze bwe batoola endokwa, bwe bafuna ebigimusa, bwe bafuna kibuti. Omuntu ali kukoba ati batoolewo UCDA, mbu babite abalimi b'emwani babayingize mu mayiifu kabiri, ate mayiifu eyaligeza abantu kulula ati muteme emwani mulime moringa, muteme emwani mulime vanilla. Iwe store ya vanilla ewaimwe ku kyalo eri waye? Bano benda kuyitaitana byanfuna. Kyova obona nga bali kunigiriza omuvubi, bali kunigiriza omulimi w'ebikaado ebusoga n'omulimi w'emwani e Buganda, mu Elgon, mu West Nile yena bali kumunigiriza. Mwegendereza enonda waba olina ababaka b'opposition we basitwike okulwanirira omulimi w'emwani. Lwaki titubona maani n'amalala ago mu Busoga wano okulwanirira omulimi w'ebikaado? Lwakubanga mwalonda ba yes man, okugwe gwakwikiriza bwikirize bazza mugawakana. Era we tulijja wano tuli kuleeta abantu aboogi ku tiketi ye NUP. Ninze kamwa koogera, ali kwogera niwe Kagoma North, ndi kuvaayo tujje tukampinge mu Parliament nga tusobola okulwanirira omuntu wa bulidde asookerwaku, to defending economy yaife. Bali tukoba ati securing your future, but the very people saying that will not be part of that future, kubanga bo bali kweviirawo. This future belongs to us, but they don't want us to have a say about that future. Ensonga lwaki tuyisula amaloboozi gaife okukoba nti aa, muyikirize twena tutandikire kuwe mukomye ebikyamu, tuidatereza n'ebirungi bye mukoze bwe bibaayo bwe tubizuula tulizimbira okwo twayongerayo. Baidukulu baimwe boona beeyagalire ku munsi enkalamu. Tuli mu National Youth Convention yaife nga National Unity Platform wano ku show ground mu Jinja, mu kibuga ekyeidinda. Era omulamwa gwaife ogw'omwaka guno tuli kulingirira, twakyese "The role of the youth in redeeming the country", nti omulimu gw'omuvubuka mu kutansa ensi ye, mu kuleeta enkyukakyuka gye tuyayaanira. Tulina eikatala ng'abavubuka. Buli mulembe guba n'okwetebwa kwagwo. Ife tuyikiriza nti tulina eikatala ng'abavubuka mu mulembe ogwaife guno okuleeta enkyukakyuka eyo yetuyayaanira, kubanga buli mulembe guba n'okusomoozebwa kwagwo. Badaada babadaada baife balina okusomoozebwa kwa slave trade. Waki ekiseera kayinga mu mulembe gwa badaada baife, ekiseera ekyo obuzibu obwaliwo bwali bwa colonialism. Kaye mu mulembe gw'abayise ife okusomoozebwa okwaliwo kwali kwa civil wars. Tujja okutuuka mu mulembe gwaife ng'ebizibu bye tulinabyo bigwa mu unemployment, bigwa mu abuse of human rights, bantu bali kuwambibwa n'ebigwa mu itulubooti n'eryo. N'olwekyo tukampinze idindaano olunaku olwaleero okugezaaku okwidusibwa ng'abavubuka buvunaanyizibwa ki naye katala kiri yetulinalyo okupuleyinga mu kuleeta enkyukakyuka eyo mu iwanga. Abantu bangi balingira abavubuka balowooza ati bali awo nagalaale, oidi abatanaaba, oidi abali bati ni bati abazira byakola. No, ife tuyikiriza nga abavubuka nti tulina okwetebwa kwaife mu mulembe gwaife, era tusobola okwozinga enkyukakyuka eyo yetuyayaanira okubona mu biseera byaife. Bayise ife bakola bye bakola, tubeebaza olwawawe batuusiise iwanga, wairenga part of that ni byetweidusa saawa eno byetwenda okukyusa. Twena tuli kwenda okutandikira awo okukozinga enkyukakyuka eyo nekitukampingisa ano mwidinda. Nze nize Samuel Akalyamawa, ndi munakibiina kye NUP, nva Buyengo, era ninze omubaka abaana Buyengo ku disitulikiti ey'eidinda, n'aba munamateeka n'omulimu gwenkola ni munda mu kibiina kyange.